i gruchnął raz jeszcze. Już mocniej nie trzeba. Nie wstanę, by drugi nadstawić. Bo nie chcę, nie umiem, nie kocham, bom zły. Nie całuj, nie wierzę i nie proś, dam kamień. Bo świętość po grzechu nie rodzi się nagle. A drażni, gdy powód znienacka umyka i każe mi sądzić, żem złość swą wymyślił. Ciężkie twe słowa. Tak rwą spokój w środku i gniotą. Gniotą. Czy pycha się kruszy? Czy złość słuszną wzbudzasz? Nie wiem. A smutek powstaje na nowo do życia. Ślady, które bolą. Pamięć, która krzyczy. Przebaczenia, jak lekarstwa trzeba. Kurczę się w sobie, czy w bólu powstaję, gdy klecisz tak słowa jak święty. Jak brudno być może i jakże nieznośnie i smutek okrutnie umęczy. Krzyczałem do brzucha, by już się nie wzruszał bezmyślnie myślami ciężkimi. Miłość, miłość, miłość. Wichtawio, sam spróbuj, mądralo. Zamknięte w milczeniu rozprute wnętrzności nie gniją tak szybko jak nawóz. W krzywej wieży, w
fajni ludzie o fajnych rzeczach fajne prowadzą rozmowy. Wieża o krzyż oparta i z stułą kamienie związane. Pod krzyżem zezowaty. Głowę zadziera w górę i sepleni w sercu. Nieczysto i nierówno, że nie tak. I że miejsca na nowo jak kulawy szuka. Trzy lata doglądałem kwiatów. Przyszedł. Bez słowa, patrząc w oczy, zorał ziemię i posadził piękniejsze. Nikt nie powiedział, że takie nie były. Zbolałe serce zdawało się pytać, czy prawdziwie kocham kwiaty, nie ciesząc się, że choć z innej ręki, to piękna i woni miłej im, jak nie mówią, przybywa. A rozum mi szepcze, na cóż kwiaty, gdy ich wdzięk szacunku do ogrodników nie wzbudza. Złotopióry orzeł wykręca słowa zręcznie na stronę zawsze właściwą. I płynie opowieść fajna. I fajnie fajnym ludziom tej fajnej opowieści się słucha. I nikt nie pyta, czy naprawdę właściwa. I głosi pięknym śpiewem pochwałę dociekań ten, co nie lubi, gdy mu stawiam pytania. Niefajne zapewne. Chcę być sobą, choć za bycie sobą serce mi heblem obrabiał. Namawia do sadzenia lasu i drzewa z papieru wyśmiewa. A ja widzę młodzieńca proszącego o las i jak mu się papierem usta zamyka. Dlaczego rzeźbiarz się malarstwem zajmuje, wpajając malarzom rzeźbiarskie zasady? Sypało z nieba solą w oczy. Sól, powiedział inny. Przestała być solą, gdy mu powiedziałem, że tak sypie z nieba. Zapewne pomyślał, że złota i że nie tak bardzo szczypie. Jest blask, co grzmoty wzbudza, a ludzie nie lubią burzy. Wolą blask latarni i fajnego latarnika, co światło kieruje, gdzie zechce. I tam właśnie kieruje. I jest fajnie. Inny mawiał, bym nie chciał, by w wieży miało być mi fajnie. Lecz często w niej gościł i nie lubił, gdy wspominałem, że ciągle jest krzywa. Któż jedności przeczy? Czy kulawy, co w wieży długo ustać nie może, więc odchodzi, by szukać miejsca bardziej prostego? Czy
ten, co mu starcza, że w wieży jest fajnie. Zezowaty nie może ufać swoim oczom. Lecz czy ufać ludziom, co o fajnych rzeczach nie seplenią bynajmniej? Latarnik czasem kieruje światło na krzyż. Ten jest zawsze prosty. Choć pewności nie ma, czy nie o wieżę oparty. Wiedziałeś, że choć zawilę, to mówię sprawy jasne i proste. Niewygodne i niepasujące do uszu bardziej ciasnych niż brama. Rozum zwiedziony życiem, kierunkiem nauczania, rodzi stereotyp i zdolność słyszenia prawd jednostronnych. Słyszałeś obie. Mam pewność. Rozumiałeś, że się nie mylę, że dowodzę słuszności, którą sam się kierujesz. Owce, wiodłeś inaczej. Nie twierdzę, że poszły za tobą. Wygodny był ci kierunek, który same obrały. Wygodnie więc było milczeć, pozwolić, by poszły. Nie chcąc słuchać już tego, co się zagubi niebawem. I tak też się stało. Zdaje się, że nikt nie zauważył, że drużyna mniejsza. Zdaje się, że nikt nie zawołał, co się znów tak ociągasz. Zwartym szeregiem ku chwale Stwórcy ruszyły dalej podbijać pastwiska. Zostałem. Sam jeden. W krzakach. Z sercem jak rogi boleśnie skręconym.
żalem i złością wbija się ziemia twarda w kopyta. Drży cała, choć milczy, gdy brawa biją przegranym. Z nieznanych stron słychać tętent. To kroki dzikich i niepokornych, czarnych i upartych. Tych, co się nie boją beczeć w stadzie inaczej. Ich też ktoś kiedyś zwiódł bajką o dobrym pasterzu. W imię fajnego życia. W imię wspólnej przyszłości. W imię przyjaźni, która od lat łączyła. Wspólnych pielgrzymek, zjazdów i rekolekcji. W imię wiary w sens przebaczenia. Pojednania i zaczęcia wszystkiego od nowa. W imię frajdy ze wspólnego muzykowania, piękna i radości, jaka z tego powstaje. W imię niechęci do noszenia żali, obrażania się, zamykania i wznoszenia murów. W imię Ojca i Syna. Pił wódkę razem z kumplem, który zgwałcił mu córkę. A co, jeśli tobie tańczyli nad grobem i wiłeś się z bólu jak ziarno, co bez sensu gnije? A we mnie radość i szczęście widziałeś, gdym niczym natchniony siew i obfite zbiory opiewał. I tańczyłem, bo lubię. A tyś widział, jak coraz bliżej me stopy gniotą ziemię i trawę, co ciebie niechybnie wkrótce miały przykryć. A co, jeśli zamknęły ci się wszystkie drogi, w których kiedyś widziałeś swój rozkwit i szczęście, a wskazano ci tę, która innym jakoś służy, lecz której byłeś przeciwny od zawsze, a mi te wszystkie inne twoim kosztem otwarto. I widziałeś, jak rozpościeram promienne ramiona, jak się ze mnie cieszą.
bom apostołem radości. A tyś w samotności, bo komuż się skarżyć, rozpacz ostatkiem sił próbował odpędzić. A co, jeśli nieświadomie godziłem w każdą Twą niezabliźnioną, niezrozumianą, zaszczutą w krytyce? Każdą, co nadzieję odbiera i wiarę miażdży, krusząc Twój kręgosłup i przetrącając kolana. A co, jeśli dlatego właśnie nie wytrzymałeś i zwaliłeś mnie z konia, na którym tak buńczucznie pędził? Cóż winienem rzec, gdy już to teraz wiem i wstaję obolały po upadku z ziemi? Był to mąż sprawiedliwy, prawy, bogobojny i unikający zła. Miał 7 synów i 3 córki. Był najwybitniejszym człowiekiem spośród wszystkich ludzi Wschodu.